Nabonchauvin nilhah pha. Jania nisei ban u huhhingpu leiya apenna dinga Pathen thilgon banjom diu ahi. Achomlamin hinsei ta dinge. Jani chun Genesis bung 3 chang 15 na a chun pansa in Pathen thu ina kihoulim uvin. Pathen in Adam le Eve chonsetna alhah jouva gal lentah khat ana phondoh. Lhagao gal, hiche chu ina sei uvin. Akhatna a gul le numeinu kikah a gal umin, gul chilhah le numeinu chilhah kah a gal ahin phongdoh tan, gul chule numeinu chilhah chu hiche ni kikah a chun gal ahin phongdoh tan ahi. Gul in hiche chilhah, numeinu chilhah keng khotal jom chu avohchip ma, numeinu chilhah in gul lu chu avohchip ding ahi ati ivetsah, ini simdoh tauve. Ahile Bible a gul chun ipi avetsah ham ti teng ahile Satan avetsah ahi ti hetauve. Aban tile gul chilhah chu koi ho kiseina hung hung hitam ti ahile, jania ini seidoh bang uva chu chonphalou mite, Satan hina character hin nei ho chu, chonphalou ho, Pathen thu banga chelou ho chu gul chilhah ho ahiuve. Ahile numei kiti hi Bible a ipi kiseina ham ti ahile, Pathen koudoh mi chonpha ho kiseina ahin, tulai pao va chu houbung itiu pao chu. Houbung kiti ecclesia kona kiladoh ahin, koudoh, kouchom tina ahin. Hia chu mi chonpha Pathen in akoudoh, akouchom ho chu numeinu chilhah ho chu hung hitauve. Ahile numeinu chilhah thutep khat um chu, khat ati chu na, Paul in Galatia chu. Hiche thutep chilhah khat chu koi hitam ti ahile Pakai Christa ahi. Pathen in gal aphondoh a chun Satan chu akicha behseh jengin, akihinsona thei dang aum talou jeh chun ipi ahin bol tam ati ahile, chilhah thutep, hiche numeinu chilhah chu ahung louna tete dingin, chilhah chu suhmit ding, tha ding ahin gotan ahi. Chuin chonpha kisim chilhah hungna thei Abel, Cain ahin that tai. Hiche chu kahin thasah ham tile agiloupa gul lhagao ti chu Satan chun Cain amanchah a, Abel chu athasah ahitai. Gul chilhah Cain chun Abel atha vangin Pathen in Abel khel ding Seth ahin pensah tai ti chu ina sei tauve. Pathen in alheng aumsah thotho ve ti chu Satan in amu phat chun ama a plan chu ahin khel tai. Pathen ajolou ding akihet phat chun chilhah hungna ding mi ho chu suhboh ding ti chu tohgon ahin nei tan, gul chilhah Cain khanggui a kona achanute, hichu mihem chanute ho chutoh Seth phunggui a achapate, hichu Pathen chapate tin aseiyin Bible in, amaho chu ahung kichensah to tauvin, ahung kidei to tauvin le Pathen mitmu in chonsetna, mihem lungsunga khangit louna jeng ahung hitai ati. Hitichun mihem population chun nasatah in Pathen program dungjuia achelou phat chun apung juljul, apung tuntun tan ahin. Setna jong apung tuntun tan ahile, vannoi chu khangit louna in alo dim tai. Hijeh chun Pathen in mihem asem chu akisih tan, Pathen in hiche mi tamtah vannoi losoh a mi dimset, million, million a mi dimset chu, hiche ho lah a chu ahin vetna le Noah bou, mi chonpha khat bou ahin mu tan, Pathen in vannoi jouse, vannoi mi jouse chu twiin ana sumang tan ahi. Noah le insung mite chu Pathen in ana huhdoh e. Ahile twi sanglih jouva chu ihin vetna hile, Noah chapate, Shem, Ham, Japheth, amaho chu ahung um in, amaho chun chi ahin khai uvin, Shem chu chonpha phunggui ahin pu in, Ham le Japheth vang chun gul chilhah, Cain bang chun Pathen mite dou, galmi, Pathen mite gal, galmi in, Pathen mite sugenthei le that asumang dinga kigong jing nam mite ahung sohdoh tauvin ahi. Twi sanglih jouvin mihem hahpun in ahung pung kit tan, chonsetna jeng ahi kit tan, Pathen douna in Babel asauvin. Hiva chun Pathen in Abraham ana koudoh kit e. Abraham a kona chu vannoi phattheiboh chang dingin Pathen in, Pakai Pathen in ana sei e. Ahile Abraham a kona Pathen in vannoi phattheiboh ding ahi ti chu ipi ti phattheiboh ding ham ati ahile, hiche Abraham a kona hungdoh ding chilhah, thutep a kona chu phattheina hungdoh ding ahi ti. Abraham chilhah chu koi ham ati ahile, Pakai Christa ahi ti chu ina jil tauvin. Tuni lha a hi, jania isei u, aban ijom ding u ahi. Satan chun Pathen special plan program chu Abraham toh asem chu ahetan ahi. Pathen in Abraham chu, nanga kona hiche chilhah thutep chu kapeh ding ahi, tia ana sei ahi. Hijeh chun Satan in tua hi Abraham le Sarai lungthim a chun thu ahin sei tan, Sarai chu ahin mangcha in, Sarai lungthim a chun, najipa Abraham koma hitin seiyin, nang la nateh tan, Pathen in program dang khat anei hinata, ti chu lungthim a thu ahin seiyin. Sarai in jong ipi bol tam, Sarai in jong ajipa koma, Abraham koma achen, vetan. Sarai thusei hi hoitah in ga ngai tadiuvin khatvei. Vetan, Pakai in keima cha hing dingin eiphal tapoi, koi angoh a, Pakai angoh chu. Nahenga katao hi, amanu a kona chapang kanei theina dingin, kasohnu, koi ham asohnu chu, Hagar koma chun galut inlang, ama toh lumkhom tan, atin ahile, tehsepu jong chun, ajinu tehsepi thu chu angai le tan. Hichea kon chun, Abraham le Sarai in chapa khat ahin nei lhon tan, Ishmael ahin sah lhon tai. Ahile, Sarah lungthim sunga thusei chu koi ahi tadem? Tua hi, isei ma bang uva chu, Genesis bung 3 chang 15 hi a background a, athupi a inei ding u. Hijeh a hi Genesis bung 3 chang 15 hi hoitah a ilungthim a ikoi uva, Pathen thusim te ho, Bible a thusim te ho, khang thusim te ho, ihin vet na hile, Pathen le Satan kidouna, Pathen program le Satan program kidou jingna chu imu thei uvin ahi. Sarah lungthim sunga thusei chu koi ahi tadem? Satan pa hi teitei ding ahi. Ajeh chu Satan pa in hiche thutep chu ahet ahi. Hijeh chun Satan pa in anatoh a thilbol ho, alungput angaito ho jouse hi, hiche chilhah hung louna teitei ding le hiche chilhah suhchimitna teitei dinga na atoh ahi. Ishmael le Isaac chu ahung peng lhon tan, amateni kikah a chu ipi hung soh kit tam tia ahile, Cain le Abel tabang chun ahung um kit tan ahi. Thusim chu ve leu chun, Ishmael chun Isaac chu tha ding ana got e ti chu. Ipi jeh a Ishmael chun Isaac chu ana tha got ham? Hichu ve leu chun Bible chang khat in sim ute. Galatia bung 4 chang 29 a chun hitin asei e. Amavang, chulai tahsa phe lamdol a pengpa chun, lhagao lamdol a pengpa chu suhmang agot ahin. Tua jong chutabang chu ahi, ati. Galatia kisei chu, tahsa phe lamdol a pengpa chu koi ham ati ahile, Ishmael chu ahitan, lhagao lama Pathen in nang le Sarah a kona hung peng ding tia thutep ana peh chu Isaac chu ahi. Hijeh a hi Pathen program dungjuiya che hi, Pathen thu dungjuiya um hi lhagao lam chondan ahi, ti chu iga mu vangvei uvin. Ishmael in tahsa phe lamdol a pengpa chun Isaac lhagao lam thutep dungjuiya pengpa chu suhmang ding agot e ti chu Bible chang chun a, tha ding ana got e ti chu. Hijeh chun iga jildoh vangvei thei hin sei ding le, mihem khat, isopi khat, koiham khat promising na, promising person mi aum teng le, mihem hina hi, Cain hina, Ishmael hina, agilou pa hina, mihem in iputna chu ipi ham tile, chotlhah ding. Ei sanga ching jo, them jo ham khat imu teng le, notthap ding, chotlhah ding, suhlhah ding, suhchimit ding, hedoh ding, ti ho hi chu. Hitabang hina nei ho chu, character nei ho chu, gul lhagao nei, Cain tabang, Cain lampia che ho ahiuvin ahi. Ishmael in ipi dinga Isaac chu athasah got ham tia ahile, Satan in abolsah ahi chu. Satan lungput chu ipi ham? Chilhah chu ahung louna teitei dinga. Hichu imu uvin ahi. Abana thusim khat imu kit uvin. Hichu chu koi thusim imu uvam tia le, chapa peng, chapa ni mama hung peng kit in. Hoilai muna chu imu tauvam tia le, Jacob le Esau. Jacob le Esau thusim chu ihin mu kit tauvin. Esau chun itobang hina character ahin nei tam? Pathen hina, chonpha hina character chu anei am? Anei tapoi. Ipi jeh a, ipi ti het thei uvam? Ama in Canaan mite numei ho, anu le apa thu ngailouvin, Canaan mite numei akipui in. Chuni chung chun a, abolkhel lentah chu ipi ham tile, ama birthright atiuvin. Chapa hiche birthright chu chilhah hin khai ding, thutep chilhah hung na ding mopohna. Na, hiche birthright chu nahsahna neilouvin, khohsahna neilouvin. Hiti chun anaopa koma chun, Jacob koma chun, ana kijohdoh tan ahi. Hiche birthright aneipa chu, ama a kona chilhah thutep loupi tah hung ding ahi ti chu, khohsahna neipon, ama a kona Messiah hung peng ding ahi ti chu khohsahna neipoi. Agilkel pet chun, na, ana kijohdoh tan ahi. Hiche birthright chu Jacob chu Pathen phattheibohna lhingset apa in ana petai, Isaac chun. Esau chu ipi ti tam ti ahile, Semtilbu bung 27 chang 41 na chu hitin aseitai. Chuin apan phatthei aboh jeh chun Esau in Jacob ahotan ahi. Chuin Esau in alungsanga chun, kapa chunga lunghemna nikho anaitan. Kapa hinkho akichaina ding anaitan, hiche jou chule kanaopa Jacob hi that ning kate, ahin ti kit tan ahi. Hichea chu ipi mu kit tauva, sopi kikah a kigalna, kitha kimatna. Ipi jeh ham? Khat chu gul chilhah ahung hitan, khat chu numeinu chilhah, chonpha chilhah chu ahung tan. Messiah hung penna ding chu ahiuvin. Hiche chu Satan in ahot tan ahi. Satan in suhchimit ding, suhset ding, suhboh ding agot jeh ahi. Tuhin Esau lungthim sunga chun gul lhagao chu alut kit tan, kasopipa Jacob hi katha ding ahi, ati kit tan ahi. Hijeh a Esau lungthim sunga lutna, Esau lungthim sunga thu hin sei chu koima dang hilou ding ahi. Genesis bung 3 chang 15 chu mangcha a lungthim ngaito a isei uva ahile, koima dang ahipon, gul lhagao Satan chu ahi. Ajeh chu Jacob chu huhhingna tohgon chu ahin molso ding. Jacob chu ama a kona phattheina nasatah hung hi ding. Ama a kona chu namtin vaipi phattheina hung hi ding. Messiah hung pengdoh ding ahi. Chule huhhingna tohgon chu semdoh a hung um ding ahi ti ahet jeh a chu ana hotna, ana thasah got kit ahi. Hijeh a chu Jacob jong chu imu tauvin ahi. Chapa 12 ahin neiyin, chapa 12 lah a chun Judah phunga konin thutep chu ahung guilhung e ti chu imu kit uve. Joseph thusim chu ana ve kit tau hite. Joseph thusim chu ivet na hile, ama hi mi chonpha, Pathen in adeisah tah khat, nu le pan jong angailut tah khat ahi. Ahinla ama vang chun injustice, asopi a u le nao ho a kona jong don dan dihlou tah a bolsetna, engsetna achunga vel tamtah ana lhungin ahi. Ahinkhoa chu ivet na hile, mi jouse hi chapang phatah ahi vang chun, mi jouse hi, ti sei dam, aphalou jeng, anoplou jengin alhungin ahi. Ama chu Egypt a soh in ana kijohdoh tauve ti chu thusim ahi uve. Hile Egypt alhun jeng a jong chu Potiphar inneipin ajol jeng lai a jong chu kitah tah in ana um in ahile, hoilang ilhung am? Jail alhung tan ahi. Songkul atan lo tan ahile. Chulai imu thei u chu ipi ham tile, chonphat bol mi, mipha chonphat bol mi ho, thutah dinpi ho, na, chonphat lo hi ipi um am? Chonset a jamsan a, chonset jamsan mipa chun hoilai lhung ta? Songkul atan lo tan ahi. Langkhat a mihem lunggel a chu, kachonphat lo ipi ham, jail a kaum lo, songkul katan, kagenthei. Mihem hinkhoa hi um ahi. Joseph agentheina jouse chunga chu Pathen in program lentah Joseph a dinga ana gon kit ta chu. Chomkhat jouva, kum tampi jouva ipi hung ti tam tile, Joseph chu Prime Minister, Egypt gam a lengpa nuai chan in hung pang kit tan ahi. Ahile, hiche Egypt gam sunga chun kum 7 hi kel ahung lha tan. Amopo ding chun, kel lhah sunga, kel lhah masanga an neh ding ima jouse suneng ding chun Joseph chu ahung pang tan. Ahile, hiche kum 7 sung chun Egypt gam mite le akoma ho kihinso dingin Pathen in ana mangcha tan ahi. Hijeh chun sopite ho, tunia hi chonphatna bol a, insunga jong na, insunga jong hithei hi, insunga jong chonpha ahivanga insung min hot bol, lang nei sih nei bol kiti ho jong i um mai thei u hi. Ahinla nachonphatna, thilpha nabol a, Pathen nagin a, Pathen nanei phat phat na hile Pathen in khonung le nasatah a namanchah thei hi, ti hi sopite ho katilkhouna nom ahi. Ahile, asopite ho jong chu, ajohdoh ho jong chu ahung tauvin, akimuto uvin, Joseph in akiphondoh a chun asopi ho chu akap uvin, nei ngaidam uvin, Joseph kabol khel tauve, ti ngaidam athum in, hichea chun Joseph in ipi asei em, hiche hi kalungtong khat ahi. Hoitah in nangai uvin o. Bible chang ana sim diu hite. Hijeh chun tun nanghon hikoma neina joh jeh u chun lungkham hih un. Ahilouleh nangho le nangho kilunghan hih un. Ajeh chu Pathen in hinkho venbitna, koi ho hinkho venbitna diham? Mi jouse hinkho chu avenbitna jong chu hithou ve. Hijongle amaho insung, Na, thupi pen amaho insung hinkho venbitna aumna dinga nangho masanga Pathen in eina sol ahi, ati tan ahi. Aban le, ajeh chu hiche kum 2 sung hin, hiche gam a hin kel alha tai. Chule kum 5 aum nalai in, kum 5 vat nalai in, kel lhatna ding chu, hiche sunga hi lou tuh le chang at himhim umlou ding ahi. Hichea Bible chang aban hi hoitah in ve vo. Chule, lei chunga hi nachilhah u hongbit ding le lhatdohna loupi tah a nahinkho u hoidoh sah dinga Pathen in namasang uva eina sol ahi, atin ahi. Gamsunga kel hin lhahsah chu koi ham? Satan pa hi. Ipi jeh a kel na lhahsah ham? Jacob insung mite chu kel a tha ding, thisah ding ti hi chu. Hia sopite ho, tulai a gal le tol kiti thil phalou, disaster, natural disaster, human disaster, ipi disaster jong la, thil phalou ichung uva hung lhung ho hi Satan pa thilbol ahi. Tunia ihet diu chu, nasopi thi ham, nanu napa thi ham, nacha nanao thi ham, Pathen jeh hilou hi. Pathen ingoh nau jeh tamtah um jin ahi. Thilse chunga hung lhung ho hi Satan pa jeh ahi. Amavang, thilse jouse chunga Pathen in thilpha program ana koi kit ji e. Ama gingte, ama tahsante ho dingin. Hallelujah. Pathen thangvah uve. Hiche lai Bible chang chu khatvei gave kit uvo. Lei chunga hi nachilhah u hongbit ding le lhatdohna loupi tah a nahinkho hoidoh sah dinga Pathen in namasang uva eina sol ahi. Pathen in igel lou lam tah uva hijongle, na, amaho gel lou lam tah hijongle, Joseph chu ipi dinga Egypt a ana sol masat ham tia ahile, hiche Jacob insunga chilhah thutep ahung theina dinga chu Satan pa chun kel lhahsah ding, tha ding ana got hi chu. Amavang Pathen in program lenjo ana gongin ahi. Sappao a chun preserve a posterity ati. Posterity ti chu ipi ham tile, hiche chilhah, seed tina jong ahi. Preserve bolna ding, hoidohna ding. Hiche na dinga chu Pathen in Joseph chu gentheina jouse chunga ana manchah ahi ti chu imu uvin ahi. Bible chang khat ana sim vangvai ute. Genesis bung 15 chang 13, 14 na chun hitin asei e. Chuin Pakai in Abram jah a, nachilhahte chu amaho gam hilou, gam khat na maljin a ga um diu ahi e. Chule amahon amaho chu ajen diu, chule amahon amaho chu kum 400 abol genthei diu ahi, ti hi kichen tah in hen, ati. Chule keiman agajen u nam jong chu athu u katan ding ahi. Koiho aseina ham? Egypt te chu aseina ahi, kum 400 soh a atan diu gaothu chu ahi. Chule amaho chu khonung le nei le gou ninglhingsetna hung potdoh diu ahi. Pathen in hiche lai ipi asei ham ati ahile, namite ho chu hiche Egypt gam a chu, na, Egypt gam a chu kum 400 soh tang diu ahi. Chuteng le amaho chu kahin puidoh ding, Egypt gam a kona chu kahin puidoh ding ahi. Canaan gam jon dinga chu kahin puidoh ding ahi, atin ahi. Ipi jeh a chu, ipi jeh a Israel te chu, ti taute, Jacob insung te chu ahin puidoh a, Canaan a ahin puidoh got ham ati ahile, Pathen in Abraham koma hiche thutep, chilhah thutep chu Canaan gam a chu hung lhung ding. Pakai Pathen Abraham chu ana kitepna mun khat ahi jeh a chu, Canaan gam ana teppeh ahi jeh a chu ahi e. Hiche Canaan gam a chu Pakai Christa ana peng am? Henge, Canaan gam a chun ana pengin, Bethlehem Judea gam a chun ana pengin ahi. Hichu hoilai mun ham? Bethlehem Judea gam mun chu Canaan gam mun chu ahi. Ahile, Pathen in ana sei, themgao thu a ana seidoh thu ho chu Satan pa hin ahet jeh chun Canaan gam a akile diu chu ana deisah tapon. Ipi ahin bol tam? Nasatah in Pharaoh ahin mangcha tan, Canaan gam a achedoh diu chu ivet na hile, chesah louna tete dingin nasatah in tang ana ahin tong tan, Egypt a kona Israel te ahung doh got nauva chu beicha khen in hung doh pouvin ahin. Pharaoh lungthim chu atah cheh cheh in, thil nasatah in kidintena, supernatural battle hita chu. Kidouna, kidintena nasatah hung um tan ahi. Pharaoh chu koi manchah ham? Satan in ana manchah. Soldoh louna tete dinga, gamna hi se nasatah tah lhinga. Thil kidang tah khat chu Ezekiel bung 29 chang 3 na in, Pharaoh hi the great dragon, dragon lamdang nasatah tin ana kouve atin ahi. Kidang tah ahi na. Ipi jeh a Pathen in Pharaoh chu the great dragon tia ana kou ham? Ajeh chu Dragon chilhah ahi jeh chu. Gul chilhah ahi jeh chu. Dragon tia ana kou ahi. Pharaoh jong chun abol theina jouse, athaneina jouse mangcha in Israel te chun Egypt gam adalhah un tete diuvin na atong tan ahi. Ahile, Egypt gam dalhah sah lou ding, Canaan gam chesah lou ding ti chu Pharaoh seh seh ahi dem? Pharaoh chun lhahdoh ding chu adei chu, Bible chu isim a le na. Ivet na le, thusim chu hoitah ivet na le, lhahdoh ding agot got jing chu, ahivanga atuh tang um chu koi ham? Hichu gul lhagao Satan chu ahi. Athutep ho jouse chu aban ban a Pathen pa chun athutep ho jouse chu aban ban a hung guilhung, hung guilhung na. Hiche holy line chu ahin guilhun sah, ahin suhbulhit jing kei jeh chu Satan pan jong program che dan, Pathen che program hung guilhun dan, ache dan chu ahet jeh a chu nasatah a pang kit ahi. Alhun ngei ngei uva le Pathen program chu lolhing ding ahi ti jeh a chu nasatah a ana pang ahi ti chu mu uve. Ahile Israel te chu Canaan gam alhunna diu, hiche gamtep gam alhunna diu, border, gamgi chin alhun uva chun spy mi 10 lang ana sol uvin le spy ho chun gam vel hile ho chun ahung kile uva chu ipi asei tauvam? Canaan mite chu milen tahtah, nasa tahtah ahiuve, eiho chelut thei ahipouve, amaho chelut ijo lou diu ahi tin ahung tauvin ahi. Ahile hiche mi 10 ho lungthim a thusei chu koi hikit tam? Hiche gul lhagao Satan chu ahikit tai. Pathen in kapeh ding ahi ti chu asonglal tauvin ahi. Gamtep gam boundary na, gamchin ahung lhun uva chu hiche Balak lengpa chun Balaam chu akouvin, Israel te hi gaosap in ana tin ahi. Amavang Balaam chun itobanga Pathen mite chu gaosap ding agot vang chun gaosap jou tapon ahi. Ipi jeh inem? Israel te chu Pathen toh kiguijopna phatah anei u ahi. Sopite ho, tunia jong hi Pathen toh kiguijopna, Christa toh kiguijopna dihtah inei uva ahile, sapsetna hihen lang, curse ijat jat hijongle, ichunga Pathen in alhunsah lou ding ahi ti ihet jeh uvin Pathen ithangvah uve. Balaam in jong Balak koma chun ajona in asei tan ahi. Israel te hi Pathen dihtah anei pet u, relationship nasatah dihtah anei jeh uvin amaho hi sapset achang thei tapouve. Israel te chu suhset mong mong ding ati le, apolanga kona gaosap ding chu ahithei talou jeh chun, asunga kona ati ta chu. Asunga konin, asunga uva konin suboi tan ati. Hijeh chun apolanga kona asuboi jou lou tah jeh a chu asunga kona Satan pa hi kit ta chu la koi ham? Hitia na hin tong chu, Genesis bung 3 chang 15 a kona. Hitia na hin tong chu koi ham? Satan pa, gul lhagao chu ahi. Hiche Moab mite, doi le ai houte, milim houte, numei ho chu, amaho chun Pathen mite, Israel te pasal ho chu ahin kijolpi uvin, ahin kideipi uvin, girlfriend, boyfriend iti ho chu na. Hiche ho chu ahin bol tauvin, illicit sexual relationships. Pathen in aphal lou, kichenpi dinga aphal lou mite chu ahung kicheng uvin, ahung kitimat tauvin, Israel chapate ho chu ipi in bol tauvam, Pathen deilou tah chu. Akichenna chung chon a vang jong chu, amilim ho ho chu ahin hou tauvin, Moab milim pathen ho chu ahin hou tauvin ahi. Hijeh a gamtep gam alhun kon chakhat nauva chu, chi thengsat mi 23,000, 23,000 natna hise in ana thi tauvin ahi. Ipi jeh a ana thiu ham, mi chu jat lai lai chu. Mi 23,000 jeng ana thi jeng chu ipi jeh ham? Pathen in asei ngailouna jeh. Avelin ipi mu thei kit uvam tia ahile Satan pa hi behind the scene a chu na atoh jing kei ahi. Chilhah chu ahung louna tete dinga mi chu jat chu atha kit ta chu. Second Samuel, Samuel bung 2 langa chu i vet kit na ahile, koi thusim chu i mu uvam tile, David thusim i mu kit tauve. David laltouna chu tonsotna um ding ahi, atin ahi. Ipi jeh a chu hitia chu asei ham tia ahile, Pathen in David na kona hiche chilhah, David chilhah a kona chu, chilhah thutep chu ahung ding ahi jeh a chu, David laltouna chu kumkho a tonsotna um ding ahi tin ana sei e. Ahile, Luke bung 1, chang 32, 33 chu i vet na ahile, hiche thutep chu koi ham i he tauve, Jesu Christa ahi. Jesu Christa chu Luke bung 1 chang 32, 33, Christmas teng le chapang hon asim jing kei u. David insung, David inpi a kona hung peng ding Jesu Christa chu ahin seitan ahi. Ahile, Satan pa chun David insunga kona David chapa Messiah chu hung hi ding ahi ti chu ahet nam? Ahen ahi. David hinkhoa chun boina tamtah ahung lhung tan. Vetsahna dingin David thusim ni hin sei vangvang kate. Saul lengpa dinga David in tumging ana tumpi a chu, ni veitah David chu gol tengcha a kholih dingin, Bible in asei nal kasah dan chu, tengcha, atenggol chu kho ding, banga kho beh dingin agu e ati chu. Ipi jeh a ham? Saul sunga chu lhagao boh lut ahi ti chu. Koi lhagao ham? Gul lhagao Satan chu lut ahi. Hiche chu, hiche a chu David chu kholih ding ana got ahi. Ipi jeh a David chu that ding got ham? David na kona, David chapa kona Messiah thutep chilhah hung ding chu ahet jeh ahi. First Chronicle bung 21 lang, bung 21 chang 1 na chu vetna hile, David koma chu Satan pa in alungthim a gal abol dinga chun, "Hei, na sepai ho hi mi ijat ham simin," ti hin asimsah got e ti chu. Pakai Pathen vang ipi asei em? David, na sepai a kisong hih in. Na sepai jat chu sim hih in. Keima thahna gal najo ding ahi. Ahile Satan pa chun ipi jeh a chu simin ati tete ham? Eden hona banga chun a, Pathen thu chu adou tete chu. Pathen thu mangcha. Satan lungthim a chu David chun Pathen thu ngaida henlang, Pathen in that le, ti chu. David thusim a Bathsheba toh amani experience hi gasei vang ve lou hen. Bathsheba toh chun alumkhon tan, ajong lhon tan ahi. Chuseh seh chu hilouvin ajipa, Bathsheba jipa jong chu gal lai a, galmun a chun athat tan ahi. Masang lai Old Testament khang lai a, hiche mi toh, mi ji toh jon, mi tha gotna chu ipi ham? Songa selih ding chu chu. Ipi jeh a Satan in David hinkhoa hi nasatah a hitia hi asuhboi ham, na? Ahinkhoa hi hoilou tahtah asosah ham ati ahile, Satan pan ahet chu la. Ama kona hi thutep chapa chu hung ding ahi ati jeh a chu. Ama kona hung ding chilhah chu ahot jeh ahi. Tuchan geiya isei u hi ihetthem thei u chu na. Hetthem thei diu kakinem in. First King bung 11 langa chu hitin asei in ahi. Solomon chu miching pen, atin ana kisei in ahi. Ama vang miching lou pen, mingol pen jong ahung hi kit tai. Ipi jeh a chu chu kasei ham ti ahile, ama chu Pakai a konin ana gamla in, ana vah mang tan ahi. Ipi jeh a ama chu Pakai a kon ana vah mang ham? Ajeh chu aman ji tamtah anei chu. Ji 1000 lang ana nei in ahi. Aji ho chu hoiya kon hiu ham? First King bung 11 langa chu vetna hile, ajite ho chu Israel gam kimvel a kona milim hou ho, Pathen neilou, Pathen hing neilou ho, pagan nations ho a kon ahi, atin ahi. Ipi jeh a Satan chun Solomon chu hiche numei dang ho toh chun kichen halsah ding, chopol ding chu adei hintem? Satan pa chun achiu chu suh chopol tete ding. David chapa Solomon, Solomon a kona chu hiche thutep chu hung kit ding a chu ahinau identity pa chu suhmang tete ding, namlhen ahinau chu suhboh ding, suhmang tete ding ti alungtup ahi jeh a chu ahi. Assyria te lengpa Sennacherib chu gave leu hen. Israel phung 10 ho, Northern Kingdom chu ahin lokhum a, Judah chu ahin lokhum got a chun, hiche Assyria mite hi mi gimnei tah ahiu ahi. Ajeh chu galmi hi, galmi bol a jong bol lou mite ahiuvin. Koima jong hi dem lou, hing hoi lou mi ahiuvin. Achot phah phah nau nam mite, akitoh phah phah u chu gamhel, suchimit hel a alha jiu ahi. Hijeh chun Assyria miten Sennacherib in hiche Jerusalem ahin lokhum got na, ahin um kimvel a chun, asepai te 1,00,000 val, 1,85,000 lang sepai ho toh hiche Jerusalem lokhum dinga ana um lai uva chun, Pakai vantil ahungin, jan khat chun hiche 1,85,000 mi sepai ho chu abonin ana that tan ahi. Hiti chun Pathen ahung kikumlut tan. Chilhah ahung na ding mite venbitna ding chun avelin Pathen ahung kikumlut kit in, hitobanga sepai mi tamtah chu Pakai vantil in ahung that tan ahi. Mose koma chun Pathen in hitin asei in ahi. Na mite Israel te chu akitah lou uva ahile, hiche gamtep gam alosah nau muna kona chu expel, kanodoh ding ahi, ati tan ahi. Hiche Satan pan ajah a chun akipah lheh ahi. Achonset nau jeh le, chidang namdang ho toh akichohal uva, Satan pa program dungjuiya chu alolhin a, hiche ahung kihal chopol uva, suhboh a um tah phat uva chun, Babylon a soh in akai tauvin ahi. Hichea chun Satan pa chu akipah lheh ahi. Ajeh chu Messiah thutep chu hung lhung louna dinga chu lolhing kisa lheh dan ahitai. Pathen in Israel akhohsah hi, agam u achan diu, ahilou a alo diu chu athupi hilou ahi. Israel te a kona Messiah hung ding pa jeh a chu Pathen in ana khohsah, ana thupisah ahi. Hia hi, athu ngai louva le apehdoh, athu ngai uva le ahuitup ma avenbit ahi ti chu thusim chu amu uvin ahi. Ahile aban gangchal in Esther thusim chu ana ve kit leu hen. Esther bung 3 chang 13 langa chun imu dungjuiyin Haman in Juda mite chu, Jewish ho chu tha ding plot ana gong tan ahi. Lengpa chu ana lhemlha in Pathen mite chu suhchimit ding, tha ding ana gong tan ahi. Haman chun, ipi jeh a Juda te chu tha chimit jeng ding chu agot hintem? Juda mite a kona chu thutep chilhah chu hung ding ahi, ti chu ahi. Abana, hiche Old Testament hi ivet ding ahile, tulai Pathen thusei hon Old Testament tile Israel, Israel ahi. Tunia Genesis bung 3 chang 15 mangcha a thusim te ho hi, behind the scene ho hi ihodoh uva ahile, Israel center hilouvin, chilhah center, chilhah thusim joh ana hi e. Chilhah chu koi ham? Pakai Christa ahi, ti chu hetauve. Ajeh chu Israel te hin hiche gul lu chu vohchip theina tha aneilou ahi. Ivet nauva le gul chun, gul lhagao Satan chun Israel te chu beicha khen a ajo ji chu. Na, alhep lhah khop lou, ajol lhah khop lou chu. Chidang namdang numei ho chu melhoi tah a kichensah le ajo jeng chu. Amavang, hiche gul lu vohchip ding chu, hiche thutep chilhah chu ahi jeh a chu. Bible hi, Old Testament hi, chilhah chungchang alailung pen ahi. Tuhin Ezra bung 9 chang 2 na chun gasim vang veu tin, ipi abol got nam tile cha hin ve leu chun. Ajeh chu amahon achanu teu chu, achapa teu ji ding le amaho ji ding akipui jun, hiti chun muchi theng chu, amaho le amaho agam mi ho toh akihal soh tauvin. Hiche suhkhelna chu lengho le vaihom ho khut aha hi dihset e, atin ahi. Hiche laiya chu ipi sei ham ati ahile, intermingle. Chidang namdang ho toh chun Pathen in ahin ven, Pathen in ahin sem, holy line toh chun suhboh ding chu nasatah in koi hon abol am ti ahile, Satan pa in achapa teu, nobleman, Juda te nobleman ho chun abolsah e, ti chu imu uvin ahi. Thusim jouse a hi ivet na hile, Satan pa in hiche Genesis bung 3 chang 15 gaothu alolhinsah lou tete ding ana gong e ti chu imu uvin ahi. Amavang, hiche ho jouse lah a chun Pathen in ipi ahin bol tam ti ahile, Galatia bung 4 chang 4 na chun, ahivangin phat ahung lhin tan, English pao a chun, in the fullness of time, aphat tah ahung lhun na chun, Pathen in achapa chu numei sunga soh, danthu noiya peng dingin ahin sol tai, atin ahi. Hallelujah. Satan pa chun nasatah a thusim jong chu adang tamtah um nalai, isei jou lou diu ahi. Chilhah thutep chu ahung ding chu ana khamtang jou tapon ahi. Amavang Pathen in aphat ahung lhun tan, chapa numei hung kit ta chu na, numei sunga konin ahung peng tai, atin ahi. Hijeh chun hiche Bible a khanggui hi ivet nauva hile, Matthew bung 1 chang 1 na hin ivet na hile, Pakai Jesu Christa chu Abraham chilhah, David chilhah, ahilouleh Abraham chapa, David chapa ahin ti tan ahi. Pakai Jesu Christa chu ahung guilhung tan ahi. Ahile, chulaiya Genesis bung 5 hi ivet na hile, Adam a pat Noah nikho chan gei phunggui, ahilouleh khanggui chu ahin sei in ahi, Genesis bung 5 na chun. Aban tile Genesis bung 11 na chun, Shem ti chu Noah chapa, Noah a patna, Noah chapa Shem a patna, hiche Abraham chan gei phunggui, khanggui chu ahin sut kit in ahi. Aban tile Matthew bung 1 na chun Abraham a kona Jesu Christa khanggui chan gei chu ahin sut in ahi. Hichea imudoh thil kidang Bible a imu chu ipi ham tile, Hiche Jesu Christa changei khanggui ahung kisut jouva pat khanggui akisut tapon ahi. Jesu Christa ahung jouva pat in khanggui akisut tapon. Ipi jeh ham? Genealogy kiti, khanggui hung kisutna hi, Pakai Jesu Christa hung penna dinga khanggui ana kisut ahi ti hi imudoh thei uvin ahi. Hijeh chun Paul in jong hitin ana sei in ahi. Hiche khanggui kisut lona hi a purpose chu Jesu Christa Messiah a line, hiche khanggui chu ahung kihet theina ding, mu theina dinga ahin vang, tua hi, hiche khanggui phunggui sut ho ahi. Boi tahih uvin, tin Paul in ana hilchah uvin ahi. Hijeh a chu, Jesu Christa chu Abraham chilhah a ana hung peng tan, chilhah khat na, chilhah khat ati chu ahung peng tan, ama a kona namtin vaipi phattheina hung lhun theina dingin, hiche chu ahung guilhung tan ahi. Ahin, hijeh chun kinga jeh poi, thusim chu gangchan in sei kit inge. Bible chang na sim ute. Thuphon bung 12 chang 3 na chun tin sei chuin, vana melchihna kidang tah achom khat akimu ta kit tan ahi. Veuvin dragon san lentah, alu sagi, chule aki 10, chule alu hoa chu lallukhuh sagi kikhat khat aumin ahi. Chuin amanun chapa khat ahing tan ahi. Ama chun namtin vaipi jouse chunga thih tenggola vai apoh dinga ahi. Chuin acha chu Pathen henga laltouna a lahtouvin aum tan ahi. Chua hin gul, ahilouleh dragon kiti chu um ta chu na. Aban le numei jong chu um kit tan, chilhah chapa chu hung um kit tan ahi. Hiche hi Genesis bung 3 chang 15 guilhunna ahi. Numeinu chun chapa ahin hin tan ahile, dragon chu gul, gul lhagao Satan chu ahi na. Hiche chun, hiche anaosen hung peng ding chu tha ding, vallhum ding, tha ding agu ahi ti chu na. Thusim chu het na chu la. Jesu Christa hung pen a, Herod mangcha a Satan pa in naosen ana tha got chu ahung guilhung tan, ahinla, hiche naosen chu Pathen in ana huhdoh in, Satan a konin huhdoh in hung um tan ahi. Hitichun Pakai Christa chu ahung pilhingin, hinkho thengtah, nang le kei in nolnabei hinkho iman ding pi chu, aman hiche hin nolnabei hinkho chu ahin mangin, tunia ama ikisan uva ahile, nolnabei hinkho aman chu eiho eipeh diu ahi. Cross a khetbeh in hung um tan, nang le kei thi khel a hung thi tan, nang le kei chonset jeh in ahung thi tan ahi. Amavang, ahinkhoa chu ivet na hile, Satan pa chu akijosah hihel in ahi. Pathen in ana thutep ho jouse abonchakeiyin Pakai Christa in ahung guilhutsah in, ahung subulhit in ahi. Pakai athi a, athodoh nia chun Satan pa a dingin thina dah aging tan ahi. Pakai Christa chu lahtou in um tan ahile, Satan pa dinga chu alu vohchipna ding chu ahung lhung tan ahi. Hichea chun akichai naipoi, sopite ho, thusim chu ivet kit na hile, chuin dragon chun leiya akilelhah chu, ahung kilelhah chu amun, hichun acha soh a chapa khat hinga numeinu chu abolse tan ahi, ti chu. Numeinu chu ati hi koi akiseina ham? Pathen koudoh lhenchom houbung mite chu kiseina ahi. Chapa hung pendohna numei chu koi ham tile, Old Testament a Pathen mite, Pathen kouchom lhenchom ho chu ahiuvin. Abana, chapang naosen chu atha jou louva, ajo jou lou phatna chu koi chunga lunghang tam, hiche numeinu chunga chun. Chunga chun ahung lunghangin, Pathen thu guilhunna akidan dan dan chu. Hiche gul chilhah ho mangcha chun first century Christian ho jong mi tamtah ana that uvin. Middle Ages laiyin jong tahsan faithful follower ho, kitah tah a Pathen thu jui ho chu million, 50 million val ahinkho ana chan uvin, ana thi kit uvin ahi. Hichan gei chun Satan pa hin numeinu chunga, numeinu chilhah chunga lunghangin na atongin ahi. Hichan gei chun kidouna, numeinu chilhah, Christa le gul Satan kikah a kidouna nasatah um dan. Hiche chu kidouna number one, alen pen chu ahin. Abana anoi diuva kidou chu koi ham tile, Satan in achilhah ho le numeinu chilhah ho kidouna. Ahilouleh gul in, Satan in numeinu chunga, houbung chunga douna abolpa chu ahin. Nangho Christa a baptize chang chengse chun, nabonchauva Christa chu nakivon u ahitai, Christa chu nanei u ahitai ti. Christa a baptize chang ho chun Christa anei tauve. Christa a nahiu le Abraham son, Abraham chilhah chu nahiuve. Thutep bangtah chu goulo ding nahiuve, ahin ti kit tan ahi. Hallelujah. Chilhah dihtah, chilhah khat thutep chu koi ham? Pakai Christa chu ahi, iti tauve. Thutep chilhah, chilhah chu koi ham tile, Pakai Christa nei ho, Christa a hi ho, Christa a chu ipi ti hiuva, baptize ichan uva chu ati chu. Bible dungjui a chu na. Christa a baptize chang ho chu Christa a nahiuve. Christa a nahiuva le Abraham chilhah son chu nahiuve, ati ta chu. Hallelujah. Loupi lheh jing in a, goulou ding ihiuve. Christa toh goulou khom ding ihiuve. Pa Pathen goulou ding. Christa toh goulou khom ding ihiuve ti hi imu uvin ahi. Abraham chilhah chu Pakai Christa ahi. Thutep dungjuiya baptize changa Christa a huhhingpu le alengpa a kisan a baptize changa Christa a hiho chu Abraham chilhah ahi kit uve, atin ahi. Aloupi lheh jenge. Houbung hi Christa tahsa ahi, atin ahi. Ahile, achaina kheh a, Satan in adou hi koi ham ti ahile, Christa tahsan a, Christa thutep dungjuiya chilhah a kisim ho chu, tunia hi Satan in nasatah in adou uve ti hi Bible a imu uve. Hoiya kimu am ti ahile, Thuphon bung 12 chang 17 na chun hitin asei. Chutah chun gul chu numeinu chunga chun alunghangin amanu chilhah ho. Koi ho ham amanu chilhah ho chu? Pathen thupeh nit le Jesu Christa thu hettohsah Job amoh chengse chutoh kisat dingin akondoh tai. Ti tu tunia Satan pa kondoh a, lunghang a, akidoupi chu koi ham tile, numeinu chilhah ho. Amaho chunga chun alunghang e. Tunia hi na umna, na tahsanna, na hina, Pakai Christa nei na hinam, Christa a na hinam? Ka pengthah e, ka pengthah e natia, na pengthahna chu Christa a na kipehdohna, baptize na channa chu na vetsah hinam? Chutia chu Pathen mi na hita, Christa a na hita, baptize na chan ta ahile, Pathen thupeh nitna, Jesu Christa thu hettohsah Job amoh cheng, remnant ati chu, remnant ati le amoh. Hichu Bible, Revelation dunga chu, mitheng ho ati kit in na. Mitheng ho thohhat jeh kilange, Pathen thupeh nitna, Jesu Christa tahsanna nei ho ati kit in ahi. Hijeh chun tunia hi nang le kei jong thutep dungjuiya Abraham chilhah ahi tauve. Christa ahiuva ahile, tunia ikidoupi u koi ham? Gul lhagao, Satan. Chule, gul chilhah, michon phalou, migilou ho. Satan son le pah ho chu ahiuve. Hijeh chun, eiho hi, thisan meimei a kidoupi nei ahipouve, tahsa kidoupi nei ahipouve, lhagao gal nei ahiuve. Pathen in athu seidoh te ho jouse phatthei boh peh uvin tin. Jing nilhah tengle, ipi jeh a Christa ahung pen ngai ham? Thupi mangcha a Pathen thu a nakihoulim kit diu ahin. Tunia, manmo tah mol tah isei te ho jouse, Pathen thu ahin. Lhagao Theng umpi puma ngai ho jouse in Christa a hinna thah nanei diu kakinem in, Pathen in nalungsunga natoh diu katahsan ahi. Hijeh chun thusei doh ho jouse, angai ho jouse dingin Pathen phatthei boh peh tauhen.